keindahan alam kampung Sinar Mukti Cikajang Garut terselip cerita kutukan rambut gimbal. Konon, kutukan itu datang dari Dewi Sri, sejenis makhluk gaib yang menghuni pegunungan. Siapa yang kena kutukan tersebut, rambutnya jadi gimbal dan terus memanjang. Mak Entas adalah salah satu warga yang dipercaya kena kutukan itu. Tak ada seorang pun yang berani memotong rambutnya. Konon, nyawa Mak Entas bisa melayang jika ada orang memotong rambutnya. Ini Mak, rambut bisa sepanjang ini sejak tahun. Terus perantos itu ada apa ya? Minta mengulang kami. Kita sana etang. Sudah lama ya? Mohon asana mah. Sami sareng ieu ta. Kepungkur mah mimiti nate. Tapi kenapa mau bisa jadi langsung terus minta gitu. Kenapa? Tina jalan-jalan abdi sakieu we. Nyimpen beas kitu nya ta bade nuju ngareng teh. Terus teh jebro deh dikunci. Terus itu iyang ka Cikajang ngawir. Terus saya minta gitu. Kalau rambut ini sendiri itu yang mau bilang aja kutukan itu kutukan seperti apa? Terasa ngagulung. Ma kutukan teh seperti naon mimitina teh kutukan kumaha. Sok kumaha caritakeun nya. Mun ari eta mah wartos kitu nya ieu teh. Di pikahoyong ku Perbu. Sanes bogoh ka jelemana surna. Bok teunana kana ieu rambut. Mau udah pernah nyoba memotong? Habis Udah pernah coba dipotong mah mau terus aya contoh tukang longsong tangis gitu tuh itu tuh tan kumara ya ngajungkung ka dia terus digunting ga teh nying ngajoprak. Terus hubungan Prabu dengan Dewi Sri yang mohon tak gitu. Ma hubungan Prabu jeung Dewi Sri kutukan eta teh kumaha ma? Mohon tina eta we jalan-jalan mah. Tapi Mak pernah melihat sosok Prabunya? Eta teh janten eta Perbuna mah terangan ari menak eta mah menak eta tina batu ali. Menurut beberapa tetua desa, kutukan rambut gimbal ini juga ada kaitannya dengan makam keramat di dekat kampung. Itu kalau saya boleh tahu itu makam siapa Pak? Hari eta mah makam bapak gitu. Rama Abdi. Kenapa di orang menganggap itu makam keramat gitu Pak? Margi kapungkurna pan sok seueur anu nyungkeun tulung ka ajeuna gitu. Terus Pak kalau misalkan yang dengan Mak Entas. Nah eta mah jantan geger bayana benteng. Sedangkan ieu anu dihakeun ku anjeunna nya misalna mameun tah misalna dilalabarakeun awe jantan saatosna anjeunna kengeng mameun sanes dieu mah seolah-olah Simpen di kaburuk itu duke kabur diduruk kaduruk itu kabeulem gitu. Tapi kalau dalam kasusnya Mak pernah coba berobat gitu minta tolong ke Bapak untuk disembuhkan? Lamun disangka teh mana saudara anjeunna oge jeung lamun ieu cenah gitu. Lamun didetek berarti bakal hapus langsung sareng nyawana. Terdapat sebuah fenomena yang sangat menarik di Kampung Sirna Mukti, Kecamatan Cikajang, Garut. Di mana di tempat ini diyakini adanya sebuah kutukan yang memang sudah berada dari zaman para leluhur. Kang Ar, ini menurut Kang Ar sendiri bagaimana dengan adanya fenomena menarik, adanya sebuah kutukan gitu Kang Ar? Iya Mbak, yang mana ini wallahu a'lam apakah ini kutukan atau peringatan buat kita semua, apakah ini ada kaitannya dengan hubungan gaib atau ini terjadi daripada alami, wallahu alam. Namun insya Allah nanti kita bisa buka tabir daripada kejadian-kejadian ini dengan proses mediumisasi. Insya Allah. Berhubung ini di sini ada salah satu daripada makam daripada leluhur di daerah sini, insya Allah kita coba untuk merasakan energi-energi yang datang baik dari arah sini dan arah sebelah sini. Coba yang rasakan di anggota tubuh Pak, apa di tangan atau di anggota tubuh? Saya cuma ngerasa kayak di sini nih
sini, hanya sekitar telapak kaki jempol sini kan seperti ada apa ya, kayak aliran kecil gelitik-gelitik gitu kan, kayak listrik kecil-kecil gitu. Terus hanya di sini saja rasanya. Kalau itu apa kan? Besar kemungkinan itu salah satu daripada pemutihan energi daripada yang ada di sekitar ini. Kita langsung masuk mediumisasi kan? Insya Allah. Silakan. Sekarang waktunya melakukan mediumisasi. Assalamualaikum. Siapa Anda? Kaulah yang purba sesa. Dari mana asal Anda? Gunung Kemukus. Kenapa nih Anda bisa ada di sini? Engker ngajaga jelema. Maksudnya apa itu menjaga seseorang? Desi ayah nu ngagangku. Saya boleh tahu siapa orang yang Anda jaga? Wadon. Kenapa alasan Anda menjaga perempuan itu? Supaya manehanana tetap jaya. Panjang umurna. Yang menugaskan Anda siapa? Sabang Sajin. Berasal dari tempat ini juga? Ayang apa sih artinya? Saya ingin tahu. Siapa pimpinan aku? Ayang mah kurdi tugaskan yang jagakan eta jelema. Caranya Anda membuat orang tetap jaya, tetap berumur panjang, bagaimana caranya? Cuma ngadeketan ke setiap waktuna. Kamana manehanana aing aya jeung manehanana. Tapi berarti Anda tidak bisa membuat ajal seseorang itu jauh gitu supaya umurnya tetap panjang, tetap jaya perempuan itu. Iya kan? Bisa itu mah Nggak bisa. urusan anu lain. Saya boleh tahu siapa perempuan yang Anda bilang Anda jaga itu? Tekununya ho Kenapa saya nggak boleh tahu? rahasia kaula. Emang apa keistimewaan dari perempuan itu? Bukan pangarti maksudnya lagi. Aing tah nu ngajaga panjang buka. Saha anu ngaganggu. Coba-coba nektek buka. Tinggalkan ku aing korban sia. Kenapa memangnya? Ada apa dengan rambutnya? Taresep pimpinan aing. Berarti salah satunya Mak Entas itu yang berambut panjang itu seseorang yang Anda jaga. Pernah ada orang yang coba-coba memotong rambutnya? Sok sia yang jadi korban aku aing. Memangnya ukuran nyawa anjeun. Tahun kaitanana jeung deui. Boga taresep diganggu ku batur meunah teu. Tapi antara anjeun kan bangsa anjeun jeung bangsa kami beda. Jeung eta gawe anjeun atawa lain? Gawe aing teh pegawaian aing. Naon maksudna? Iya. Tadi bangsa manusia unggul nu resep kana. Suka apa? Anak kaluwihan, hiji jelema atau hiji makhluk tong borok ku manusia, ku bangsa jin, bangsa kaula pasti bakal resep. Tapi yang membuat rambut yang menjadi seperti itu memang ulah dari bangsa Anda atau memang itu terjadi sendiri alami? Ku aing dijaga sabab eta buuk nepi ka beat umur ge moal Allah bakal aya tandana nepi ka manusia eta ngaleungitkeun nyawana. Tanda apa maksudnya? Tandana yen buuk eta ngapai terus iruk sabab ku aing dijaga. Tapi apakah benar rambut seperti itu ada hubungannya dengan sebuah kutukan? Jadi panjang secaritana. Jadi tegasna eta buuk teh karesep anjeun. Ya. Nya. Ayeuna anjeun geura bari. Sok keluar. Ya pemirsa, ada salah satu mediator kami yang tiba-tiba tidak sadarkan diri dan berlari ke arah bawah. Coba. Anda bismillah. Yang saha anjeun? Nah makanya nanyakeun. Ngaran aing sia. Iya, kenapa? Anda tidak suka kami? Nyarat naon tujuan sia ka dieu? Tujuan kami ke sini, kami hanya ingin mencari tahu dan mungkin juga ingin meluruskan dengan adanya kabar berita adanya kutukan di desa ini supaya hal ini tidak menjadi hal yang negatif di masyarakat. Ngadenge ti saha? Jadi dari yang saya dapatkan bahwa di tempat ini ada kutukan dari zaman-zaman para leluhur. Cek saha?
Saya mendapatkan kabar itu dari salah satu warga di tempat ini. Benar manusanya. Kenapa manusia? Nggak bohong nak. Karena memang hal itu sebenarnya tidak. Aing ngacedog dina buuk. Eta manusia aing resep karena buuk nak. Siapa Anda? Saya ingin tahu siapa Anda. Karena tadi juga kami bertemu dengan salah satu makhluk yang mengaku dan dia juga memang menjaga rambut orang tersebut. Siapa Anda? Lamun dibajakan ngaran aing. Tak naon sia. Kuring hayang apa? Hayang nyaho. Nah bener caritaan jalma teh tawa henteu. Sesalaman hal aja aing. Nya so. Saha anjeun teh? Sri. Ningrum. Di mana anjeun? Di Gunung Kukus. Aing resep we kana buukna. Ngan kade yeun. Aing lamun aya hiji anu buukna gimbal nepi kadi potongna eta buuk aing. Anda potong? Anda bunuh? Kenapa? Tapi apakah memang benar rambut gimbal panjang tersebut memang ada hubungannya dengan para gaib tempat ini? Ada hubungannya dengan kutukan? Cek saha eta kutukan? Nah, saya mendapat kabar dari warga, makanya saya ingin membenarkan. Kan asal muasal dasarna kunaon nah eta teh kajadian alam atawa ieu teh aya kaitanana jeung makhluk gaib. Ku aing diiringkeun eta manusia bet ngikut ka aing nunaan rasa nyai nepikeun ka geus luputan. Dina harti kumaha maksud? Aing anu ngiringkeun anak sok beas tuna di dieu gegesan elenan nah ku manusia dikuku Apa masalah karasa meureun ku sia ayeuna. Kan sakanyaho anjeun kaitanana nah ieu bet aya kaitanana jeung bangsa kami. Anu penting mah aing resep kana buukna. Sebelum hal ini kan warga-warga dahulunya memang sudah ada yang mengalami hal tersebut. Katanya rambutnya juga panjang, gimbal. Dan mereka juga katanya itu ada hubungan dengan kutukan. Cek saha Makanya saya ingin datangkeun ka aing. Nya nu geus jelas ieu teh ngan syukur beja. Tah ayeuna gitunya. Kula nanyakeun ka anjeun, nah ieu teh bener atawa lain? Manusia nu ngabohong. Tapi di antarana anu sejen oge aya kajadian anu 10 jalma. Bahkan eta mah dugikeun ka teu nanaon. Dugi ka saat nu ayeuna oge masih kene kumulip dalam dunia. Masih aya. Dengan anjeun teu walaka aya. Dengan anjeun teu nanaon. Aing sia. Mediator sadarkan. Namun, kami masih butuh informasi. Mediumisasi berlanjut lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini makhluk yang masuk tak kalah liar. Aya pengdos naon jaluk anak ceng. Boleh tahu siapa Anda? Saja. Kaulah anu katelah yang perbukawasa. Tadi juga ada makhluk yang mengaku seperti dengan nama sama dengan nama Anda. Itu Anda juga? Eta nu tadi perkara sepukuring. Wisesa Memang apa kejelekan dari si Wisesa itu apa? ngajurungkeun ka manusia sakan musyrik. Anda tahu tentang adanya fenomena kutukan? Itu Sawarena eta pangering-ering. Di rumah kawasa. maksudnya apa? Pengingat dari yang maha kuasa itu apa? Bahwa hiji jelema anu nepi ka nuturkeun panggiring setan pikeun neuneun rezeki di luhur. Nepi ka rezeki eta dimomorekeun ku manehanana. Lain dimanfaatkeun. Tah eta meureun pelajaran keur maraneh. Dengan cerita yang ada hubungannya dengan nasi, lalu orang itu kena kutukan mempunyai akhirnya rambut panjang, rambut gimbal itu Anda tahu? Saha nu ngomong eta? Karena di tempat ini ada fenomena seperti itu, karena juga beberapa warga sudah ada yang mengalami hal tersebut. Bahkan sampai saat ini Allah. Terus takdirna meureun kudu paeh ku jalan kitu. Sapa kuring mah? Aya hiji makhluk anu tadi pernah sepupuring. Resepeun kana pangwujudan eta jelema. Nepi ka dijieun alat pikeun menjerumuskeun jelema. Nepi ka bejana ayeuna aya kutukan padahal mah eueuh. Eta rahasia Allah. tapi kenapa orang sebelum-sebelumnya mereka bisa sembuh, rambutnya bisa kembali lagi? Masalah jodoh, mati bak jajan celaka mah. Anu ngaturna, saha makhlukna anu bisa maehan. Ari lain Allah
anu nita. Tapi rambut seperti itu tuh apa memang perbuatan Gusesa atau memang alami karena memang tidak pernah disisir atau dibiarkan begitu saja? Makhluk anu karan itu bisa wae mengkolkeun paniatan jelema sangkan manusia teh teu berseka tapi kabung lah kitu. Jadi menurut Anda itu memang gara-gara Beja ka sieun pae ada apa urusan Allah. jadi cerita-cerita tentang nasi yang didiemin lalu akhirnya para leluhur marah dan mengutuk itu tuh tidak ada. Kada haram anu ditunda eta mah pagawean anu goreng cek pandangan Nabi urang sadayana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi mah Nabi katus tuang di dalam muatan. Nah iya ditunda eta mah jang peringatan we mun lamaran. Hubungan anu jeung buuk ngan cek tadi ku makhluk anu dibenci ku Allah dimangpaatkeun moal aya naon masalahna buuk eta saukur kabeneran dimangpaatkeun unggul. Kalau Dewi Sri itu siapa yang Mana itu? ada yang banyak disebut-sebut yang memberi kutukan itu kenal? Hubungan. Tapi apakah memang ada makhluk bernama Dewi Sri di daerah ini? Loba sakuliling gitu kan dipagar ku makhluk-makhluk kor ker mengkolkeun paniatan manusia. Tiba-tiba, seseorang memegang rambut saya. Apa maunya makhluk ini? Kenapa yang rambut saya? Memangnya siapa Anda? Saja. Aing hayang. Saja. Aing ki mau. Naon? Dan belakang. Kenapa harus rambut saya? Kan banyak orang-orang yang lain. Salah satunya orang yang Anda masukkan rambutnya juga panjang. Awas ya maksudnya dia. Keluar sukanya. Boleh tahu kenapa Anda suka rambut saya? Oh nah aing hayang cicing rambut sia. Gak bisa. Naon datang ka dieu? Kami datang ke sini hanya ingin mencari tahu kebenaran, ingin Sok jeung sa anjeun? Aing ki ba. Di mana anjeun? Naon anjeun maksud resep kana buah? Cicing aing. Kenapa Anda memilih bertempat tinggal di rambut? Batur cing aing sarua. Maksudnya sama? Aing teh imbang. Hareupeun kula anjeun moal bisa ngadahar salah sahijina buuk di antara nu raya jeung rindir. Kula apal resep anjeun buuk anu timal, buuk anu kotor. Eta ngarupakeun kadaharan anjeun. Tapi tingali jeung reret ku anjeun. Sok, eueuh kahakanan anjeun di tempat. Sok, anjeun minta keluar. Aing mau keluar. Menjadi gila. Yo. Nampaknya sudah ada makhluk lain bersemayam di tubuh ini. Sok sadeyan. Aing sia. Memang apa sih yang biasa Anda lakukan di tempat ini? Loba batur aing. Baik teman di sini, apa yang Anda lakukan? Percayaan karena ieu keayaan. Anda suka banyak orang yang akhirnya percaya dengan seperti Anda. Aing cek sia nyangka kutukan atoh ke aing. Tak disangka, beberapa makhluk datang bersamaan. Wow. Makhluk-makhluk ini menyerang semua orang. Di tempat ini mereka menyerahkan untuk pulang. AS masih mencoba untuk membuat mediator ini tetap tenang. Satu persatu, mediator disadarkan.
ini seperti punya pesan buat kami. Balik. Orang malain mereka mengingat goreng. Siapa memangnya Anda? Ngetep koin. Karena kejadian iya bisa dipakai jalan. Makhluk-makhluk nu dipikan ku Allah. Anu kejadian anu karanapan ku bangsa anjen tanah hijikeun iboh ngingetan kanu aya kene ulah sagawaya ulah ngalawarakeun kana rezeki anu geus dibikeun ku Allah sakitu ti kula. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saatnya mediator sadar. Ya, kalau ada apa hikmah yang bisa kita dapatkan? Ya alhamdulillah Mbak, hasil penelusuran kita yang berkaitan dengan rambut gimbal yang mana memang obsesi atau bisikan daripada setan untuk menipu daya daripada manusia. Kalau hasil daripada proses mediumisasi tadi adalah proses kejadian daripada alam yang mana memang sangat identik setelah terjadinya daripada rambut itu tersendiri kotor akan bisa mengakibatkan daripada salah satu daripada kesukaan atau kesenangan daripada makhluk-makhluk gaib khususnya bangsa jin. Karena pada ukurannya makhluk-makhluk gaib atau sejenis bangsa jin itu kesukaannya yaitu atau makanannya yaitu adalah tulang belulang atau kotoran, baik kotoran hewan atau kotoran daripada manusia itu sendiri. Tapi kan kalau menurut Islam itu sebuah kutukan itu sebenarnya ada atau bagaimana sih Kang? Orang-orang tua atau nenek-nenek moyang kita terdahulu itu cara mendidik khusus kepada anak-anaknya itu dengan bahasa-bahasa simbol tentang masalah kaitan baik dengan gabah atau dengan beras itu sendiri supaya kita itu bisa telaten dan bisa hemat. Terima kasih banyak. Ya, sama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.